إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآمنين ودهر الدائرين بشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بسم الله الرحمن الرحيم نويت أن أعتكف في هذا المسجد سنة لله تعالى قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين وقال رضي الله عنه. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ja'alna minhum dan firman Allah taala wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru, suratus Sajdah. Artinya dan kami jadikan di antara mereka itu pemimpin-pemimpin yang memberi petunjuk dengan perintah kami ketika mereka sabar. Jadi orang nang hendak berpangkat, orang nang hendak artinya ini menjadi ulama, ya kan? Maka kunci keberhasilannya itu pun tidak lepas lamma sabaru, manakala mereka bersifat sabar. Kami jadikan daripada mereka itu adalah pemimpin-pemimpin yang tugasnya memberi petunjuk yang kami perintahkan ketika mereka bersifat sabar. Nabi Nuh alaihi salam nang beriman 40 hikung, ya kah? Selama 40 tahun sidin berdakwah nih. Nang beriman 40. Sabar kada Nabi Nuh nih. Tapi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam cuman dalam jangka waktu yang singkat, yaitu 23 tahun. 13 tahun di kota Makkah, 10 tahun di kota Madinah telah berhasil sidin, artinya mengislamkan orang-orang Jazirah Arab. Tapi tetap pasti ujiannya berat. Kami jadikan daripada mereka itu akan imam-imam atau petunjuk manakala mereka bersifat sabar. Sabar daripada gangguan kafir Quraisy nang mereka siang malam berpikir kacamata supaya Muhammad ini kada kawa inya membujuk orang-orang supaya beriman. Tapi Nabi ceritanya tarikhnya nih, sidin pertama dulu asal mulanya dakwahnya secara sembunyi-sembunyi. Karena di zaman itu, di masa itu mayoritas orang Makkah itu beragama kafir, inya menyembah berhala. Sedangkan pengikut Nabi sedikit saja. Jadi Rasulullah memang diperintahkan untuk dakwahnya secara sembunyi-sembunyi, karena waktu itu Islam belum kuat lagi. Tapi dengan berkat Rasulullah sabar di macam-macam nibuhan orang kafir Quraisy nih. Kalau bang Nabi melawan kada, tapi tetap jalan ampun sidin, kada berampih kada. Itu ujiannya memang.
Orang hendak sukses harus tinggi sabarnya. Tapi lamun kada bersifat penyabar, nah kada akan mencapai kesuksesan tadi. Orang hendak lakas hasil, ya kadulah kada hendak bersabar, kada kawa hasil, kada sempurna hasilnya. Orang sekolah mintu juga, lamun kada sabar sekolah, ya ampih toh. Kenapa? Karena kada sabar. Sedangkan sekolah itu kan ada tingkatannya, ya kan? Ada kelas-kelasnya, ada ibtidaiyah, ada sanawiyah, ada aliyah. Masing-masing ini jenjangnya. Kalaunya ibtida misalnya 6 tahun, ya kan? Kemudian sanawiyahnya 3 tahun, nah anunya aliyahnya 3 tahun, kan ada jenjang-jenjangnya di kita. Nah ini harus sabar menjalaninya, ya kan? Dan sesuai kemampuan pulang, ya kada dipaksakan juga. Pian hendak lakas lulus misalnya, anda kayak anak di sanawiyah, sedangkan otaknya mampu di ibtida, kada kawa, ya nangang-nanganga tuh, paksa beli ke bawah, nah kada kau dikasih. Jadi harus sabar dulu. Orang memondok dah harus sabar tuh, ya kan? Diandak guru di ibtida misalnya, padahal di Banjar lulusnya sanawiyah, harusnya sanawiyah paling kada atau aliyah, tapi karena kemampuannya bidang agama, kemampuan membaca kitabnya kada bisa, nah terpaksa berbuli ke mana, ke awaliyah atau ibtida. Ini harus sabar, ya kan? Jadi anak sukses apapun, pangkat, kedudukan atau kekayaan, harus melewat kesabaran. Almarhum Guru Bakri, ya, bil barakah haul sidin. Sidin Bahari di kampung daerah Bitin, ini ngarannya Manarap, iya kan? 40 kilometer sekolahan mulai rumah sidin, kampung sidin nih, berjalan dari sidin sekolah. Saking hendak napa, saking hendak bisanya, hendak tahu ilmu agama nih di kampung, berjalan betis ya. Karena bahari kan sepeda kan ada, apalagi kendaraan. Nah, lawan pulang napa, sidin ranking, ya kan? Dasar pintar orangnya, ranking pertama terus. Karena kebisaan kepintaran sidin ini, lalu diantaranya sidin hendak melanjutkan sekolah masuk pesantren ke Darussalam. Itu asalnya. Padahal nang Kuitan ini, kasihan dia lah orang kampung tuh bahuma bengu itik itu jagawian, artinya hasilnya halal benar. Nah ujian lawan sidin sebelum masuk pesantren nih, anak mengaji ke Darussalam, ujiannya macam-macam, pandir keluarga dang sanak, ya kah? Kemudian lagi mamarina, babai kamu sekolah pesantren, kada jadi hasil duit, babai kamu di situ, kuliahan duit kada, bapangkat kada. Nah, ujiannya nih, apakah tahan kita dengan perkataan keluarga tadi yang seharusnya mendukung di bidang agama? Lamunnya berlima tuh diisi anak seikung barang nang duduk di pesantren, ya kan? Ada juga tatarang upihnya rumah nih,
Lamun berataan jurusannya dunia, yaitu bang tadi. Lamun hakun ya kan? Karena memang perintah Nabi kun aliman au muta'alliman. Lamunnya kawajan Nabi nyawa tuh jadi orang alim, itu perintah Nabi. Lamun kada kawajiba belajar barang mengaji, iya kah? Mengaji pulang lawan tuan guru tuh, ya kah? Jangan memilih anu guru bacakan anu, nah itu sudah kada beadab sudah. Tasara sidin, apa nang dibaca sidin, iya kah? Asalnya membaca komik kah sidin. Kitab apakah barang je guru napakah serapian aja. Yang penting kami ini ada juga anu talinga tuh, ya kah? Artinya dikorek-korek. Kata orang upih nih. Ini kada tahu diadab, ya kah? Bacakan guru anu, kami ini anu. Nah, ini kada badab dah. Jadi masalahnya itu terserah sidin aja. Kenapa kan yang dibaca sidin? Apalagi merasa udah muyak sudah aja. Yang dibaca guru tuh ngingin tuh aja. Hilang sudah nih barakah ilmunya. Padahal di hati aja, apalagi kita ucap, ya kan? Nang 10 tahun lawan sidin, tapi pas takanan nang dibaca sidin aja lalu kita ucap di hati, kada berberkat ilmu. Apalagi nang seminggu aja mengaji. Adabnya tenah kita ini kada kawa menjaga adab. Karena sebelum menuntut ilmu lalu hilang keberkahan ilmu tadi. Nah, lalu sidin hendak ulah nang kuitan ada pang berisi lagi hartane sabubutingannya sapida butut paksa jualannya sapida sagin almarhum Guru Bakri nih sakulah ongkos ya karena walhasil ujar sidin kalau hendak mulia cuman 2 macam. Pertama, kemuliaan itu bisa didapat dengan harta, nang kedua dengan ilmu. Tapi aku ujar Guru Bakri, aku memilih akan kemuliaan dengan pilihanku nang pertama adalah ilmu nang dipilih sidin. Sebagaimana Nabi SAW disuruh memilih apakah menjadi nabi dan rasul dan raja atau menjadi nabi aja. Adakah nabi dan rasul nih? Lalu Rasulullah memilih abduhu wa rasuluh, jadi hamba menjadi susuruhan Allah Ta'ala. Nah ini ya kah? Rasulullah kada memilih menjadi hamba tapi raja ada, tapi menjadi hamba dan rasul. Sakulahai walhasil sidin jagalah mengaji di Martapura dan almarhum guru juga akhirnya apa berhasil. Tapi cangkalnya tadi memang mulai kampung sudah dasar kegigihan kecangkalan sidin pintar pulang lakas saya dapat ya kah? Jadi kita ini lamun kita meitihi hasilnya nang sudah nang artinya sidin berhasil, ya kita memang hebat sidin. Tapi nang perlu dicontoh itu nang mulai awal meniti itu nang kita contoh. Jangan uyuh mengaji, uyuh mutalaah, sakulah ya kan berbagi tangis lawan kuitan, hidup seadanya. Jangan bihinu makan tapi baju seadanya, nang penting sakulah orang bahari. Tapi ujiannya berat. Kenapa? Karena dukungan ini nang mawaswasi hati sidin nang bisa melemahkan semangat si kakanaknya nih. Padahal kita akan memerlukan dukungan. Apabila nang mendukung banyak, lalu kita nyaman, ya kan? Tapi lamun nang mendukung kadada,
nang menyambati banyak. Nah iya sudah nih yang alakas behuban gurunya dukungan kata tak. Nah inilah coba Nabi Muhammad ujian sidin berat lagi, kawin nang Siti Khadijah. Alhamdulillah sidin bebanku nih, nah beban dakwahku alhamdulillah sudah nyaman karena Siti Khadijah kawin lawan Nabi Muhammad. Harta Siti Khadijah diserahkan kepada Nabi untuk kepentingan dakwah. Jakah? Dan ada lagi seikung nang jadi pandangan sidin nih, yaitu pamanda Abu Talib. Jadi hati Nabi seolah-olah taka Siti Khadijah lawan Abu Talib. Allah Ta'ala kadahakun si hamba kakasihnya ini berpegang lawan nang dua ini, lalu diambil Allah Ta'ala kedua-duanya. Maka disebut tahun itu adalah Tan'amul Huzun, tahun duka cita bagi baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Manakala diambil nang berdua ini, pada-padanya nampak Rasulullah merasa sedih karena kadada lagi nang malawanakan, dan orang-orang kafir Quraisy bertambah lagi memusuhi karena dikengan Rasulullah kadada lagi. Tapi nang Nabi perpegangi, nang lebih kuat Nabi dengan Allah, sidin berpegang lawan Allah. Wallahu ya'simuka minan nas. Allah nang memelihara engkau Muhammad daripada orang-orang kafir Quraisy. Itu di antara perjalanan jarak, artinya kesuksesan sidin yang kita ambil daripada manakib daripada guru kita, guru Bakri itu sidin dasar orangnya dasar cangkal itu ya kan, nang manjadda wajada nih ya kan, siapa nang bersungguh-sungguh maka niscaya dapat ilmu, dapat harta, dapat kekayaan, dapat juga pangkat pun dapat sidin. Tapi utamanya wasta'inu bisobri wassalah, tetap sabar dan berdoa kepada Allah. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi di dalam hadis, ujar Allah, ma min abdin nazalat bihi baliyah fa'tasama bi illa a'taituhu qabla ayyas'alani wa astajibu lahu qabla ayyad'uani. Tiada daripada seorang hamba nang si hamba tadi mendapat satu ujian dari Allah Ta'ala, lalu hatinya berpegang kepada aku, melainkan apa nang dipintanya. Sebelum inya meminta, aku beri inya, dan aku kabulan doanya sebelum inya berdoa. Tapi berpegangnya lawan Allah. As-sabru inda sadmatil ula. Sabar itu di ketika kejutan pertama, pas kita kena musibah, di situ andakan sabar nang gonal pahalanya. Tapi lamunnya sudah seminggu 3 hari itu lain sabar lagi ngarannya. Dan tiada dia seorang hamba apabila turun bala kepadanya ujian dari Allah, maka ia berpegang dengan makhluknya nang selain aku, ujar Allah Ta'ala, melainkan aku tutup akan pintu-pintu langit. Jadi awal pertama perpegangan hati kepada Allah, bukan lawan makhluk, ya kan? Ini mencocokkan hati kita ya Allah, supaya jangan sampai hati kita nang awal tadi lawan kurang, lawan makhluk, jangan, tapi langsung kita center hati kita kepada Allah.
Dan disebutkan di dalam khabar atau asar hadis Nabi, annal imana syatrani ahaduma as-sabru watsani asyukru. Bermula iman itu ada dua bagian, ujar Nabi inilah. Salah satunya adalah sabar dan yang kedua adalah rasa syukur. Jadi iman itu dibagi kepada dua. Pertama sabar. Jadi lamun orang kada ada sifat sabar lagi berarti imannya hilang. Apabila orang kada ada sifat syukur lagi berarti imannya hilang di ketika itu. Ya kah? Oleh karena itu orang mukmin membutuhkan kesabaran ketika ia menghadapi kesulitan dan musibah. Nah, tapi fungsinya itu ujian, ya kah? Atau musibah itu bagi orang yang beriman adalah mengkifaratkan dosa kita. Orang beriman nih, bagi orang yang soleh, orang yang wali itu meninggikan derajat sidin, ya kan? Orang beriman nih, hummas sa'ah kafaratus sanah. Meriap dingin sesaat itu menjadi kafarat dosa-dosa kita. Apalagi garing sebulan, ya kan? Nah, dan Allah Ta'ala tidak akan memberikan azab pertama, yaitu Allah orang yang beriman dan orang yang bersyukur. Ma yaf'alullahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum. Jadi Allah tidak akan menurunkan azab selama yakah kita bersyukur dan beriman kepada Allah. Ya kan azab itu fungsinya, azab itu apa ngarannya adalah apa ngarannya maulah hati kita kadep, ya kan? Nah, tapi manakala kita ini hati ini syukur kepada Allah, beriman kepada Allah, maka azab itu tadi kada dirasa sebagai azab, dan itu malahan menjadi apa? Menjadi kafarat dosa kita selama kita beriman kepada Allah. Allah tidak akan menurunkan azab. Ma yaf'alullahu bi'adzabikum, pertama selama kita syukur lawan Allah, yang kedua hati tetap beriman kepada Allah. Tanda orang beriman ya bersyukur. Jadi azab itu tidak akan turun. Azab itu bisa berupa hati pusang, ya kan? Pikiran mau, itu azab juga ngarannya. Ya kan? Walaupun pimpin menyangka ngaran azab tuh mereka kecelakaan, kada. Ya kan? Pikiran mau, ya kan? Awak bina kada nyaman, kan? Itu azab juga. Tapi azab itu tadi tidak akan menjadi azab, tapi menjadi apa? Kafarat dosa in syakartum wa amantum, lamun kita bersyukur. Karena apa? Karena fungsinya musibah itu tadi sebagai apa? Kafarat dosa kita. Nah, ya kan? Mudah-mudahan ya kalau kita nih ya sedikit-sedikit mengamalkan yang itu tadi, supaya menjaga hati jangan sampai bersangka jahat lawan Allah Ta'ala nih, ya kan? Dan ini dapat masalah, dan dapat musibah, dan ini miskin bang misalnya, lalu Allah Ta'ala kada katuju lawan undak, nah padahal mengangkat derajat kita. Nah, tapi doa kita tetap minta nas'alukal afwa wal afiyah, kan minta
Jangan meminta azab, kada boleh. Nah, tapi pondasinya manakala artinya bala dan musibah tadi datang, ya kan? Pertama sabar, nang kedua syukur. Sabar lawan syukur ini memang kada kawat dipisah. Harus ada dan wajib di dalam hati kita. Ya kan? Burung tiung kan harus berpandir, ya kan? Ya maka itu pangkisahnya. Ya kan? Hati kita wajib berisian sabar lawan syukur. Apabila nyawa je Nabi nang ya kan? Anu apa ngarannya? Apabila masalah dunia pandang nang di bawah seorang, lalu timbul rasa syukur. Kan minta. Tapi lamun masalah akhirat, ya kan pandang nang di atas pada kita. Kalau inya bisa sembahyang, napun ndak kada bisa sembahyang, kan minta bahasanya. Kalau inya rajin, ya kan menuntut ilmu, kenapa ndak kada rajin? Nah kan minta, kan puji orang ini memotivasi. Nah supaya apa? Giat dalam belajar, nah minta, ya kan? Nah, ketujuh sembahyang ya kalau teman hati-hati juga sembahyang ya kan. Sembahyang itu ada aturannya. Apabila dia sudah sembahyang subuh, jangan lagi sembahyang sunat nabang ada kalau ada sunat ba'diyah subuh lah. Kalau ada nang sembahyang ba'diyah subuh atau misalnya ba'diyah asar, kadada bahkan haram hukumnya. Kawan dari bingung kena sembahyang napang itu aja, iya kan? Jadi sembahyang sunat ba'diyah subuh itu kadada atau ba'diyah asar kadada, ya kadada. Kalau ada di masjid mana kayak lah misalnya kayak itu, nah karena kada tahu misalnya, nah lalu kita sambat ya lah kira-kira ada tuh nang manggawi kayak itu misalnya, nah ya kan hukumnya haram, ya kan? Tapi lah punya kada tahu kada apa, ya kan? Namun sudah tahu jangan lagi digawi. Makanya beribadah itu harus didasari ilmunya. Nah, dah. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man yasbir yusabbiruhullah wa ma u'tiya ahadun ata'an khairan wala ausa'a minas sabri. Artinya, barang siapa yang bersabar maka Allah Subhanahu wa taala menjadikannya sebagai orang yang sabar, dan tidak ada seorang pun yang diberi suatu pemberian yang lebih baik dan lebih luas daripada sifat sabar. Jadi hendak berhasil apapun, ya kan, kiatnya, caranya hanya satu, yaitu adalah sabar. Apabila kada sabar, itu bang tadi ngalih urusannya. Nah, cuman sabar tu ya itu bang tadi orang-orangnya aja nang kawah mahamalakan tadi kebanyakannya apa? Wa qalilun min ibadiyasy syakur. Itu ujar Allah Taala, kebanyakannya benar nang kawah bersyukur. Ya kan, nang banyak-banyak tuh inya kada bersyukur tadi. Hendak banyak indah sedikit, hendak lakas indah lambat, ya toh. Pada sempurnanya innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Apabila sempurna sabarnya, maka pahalanya kada kau dihitungi lagi. Nah, ya kan? Coba guru-guru kita tuh ya karena kayak apa sabarnya Sidin sampai jadi ulama besar. Itihi perjalanan Sidin, jangan maitihi kesuksisan Sidin. Ibtidanya Sidin, jangan diitihi nang muntaha Sidin, tapi muktadinya Sidin, awal Sidin melangkah perjalanan seorang ulama, ya kan, nang mulai anak desa sampai menjadi ulama besar. Itu nang kita contoh kegigihan Sidin, kecangkalan Sidin menuntut ilmu. Nah, ini perlu kakanakan tuh harus tahu guru si anu kenapa jadi berhasil. Oh itihi kayak ini perjalanan Sidin kan ada, ya kan?
Kisah sidin tuh, manakib sidin ada. Ya kah? Jangan ketujuh mengikuti kesuksesan sidin kada, tapi awalnya itu nah harus dicontoh uyuh lapah. Nah, kah? Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Dan adalah kemiskinan dan gangguan lainnya dengan cara tidak berkeluh kesah. Maka tanda umat Nabi Muhammad di dalam kitab Taurat, ya kan, yahmadunallaha ala kulli syiddatin wa raqa. Tanda umat Nabi Muhammad di dalam kitab Taurat Nabi Musa, umat-umat Nabi Muhammad tuh mereka memuji Allah di dalam keadaan susah dan senang. Nah, sudah ada cirinya di dalam Taurat. Umat Nabi Muhammad tuh kada katuju nang berkeluh kesah. Umat Nabi Muhammad tuh katuju nang nyaman pikiran, ya kan? Walau masalah banyak tapi tetap kawa tersenyum. Wah, ya kan? Kayak presiden waktu sidin mengajar nih dalam keadaan garing, ya kan? Ya tuh kawaji sini baloco-loco guru kita di sekumpul nih biar melihat kalau kah padahal di sandangan aku awak kering, iya kah, cuci darah 4 kali seminggu, siapa nang kawa 4 kali seminggu, saking kuatnya daya tahan tubuh sidin tah. Mun orang biasanya sekali aja kawa, sekali itu kan paling kau bertahan sebulan, innalillah sudah. Saking kuatnya, ya kan? Orang wali bang ya kalau lah, beda. Kekuatan fisik tubuh darah nih sudah beda lawan orang biasa. Ya tuh tetap aja sini mengajar, walau sambil berabah mengajar, ya kan? Mengajian wibinian bahari satu hari Minggu, itu. Orang dolahan kayak itu sidin kuatnya tadi nangganan hendak meninggal dunia di dalam menuntut ilmu. Baru orang kayak itu nyata, ya kah, dapat syafaat nyata tuh ya tuh sidin kayak itu gawian tetap aja semangat. Apa mengajar, ya kah, tetap walau kondisi je kita anu parah sudah bilang berabah aja lagi menyampaikan apa. Nah, pengajian nah. Yahmadunallah ala kulli syiddatin wa raqa. Ini ciri umat Nabi Muhammad di dalam kitab Taurat. Ya, jadi di dalam kitab Taurat itu kisah Nabi Muhammad itu sudah ada ceritanya supaya kena nang sesudah Nabi Musa nih umat nang lain nih tahu kisahnya kena ada Nabi akhir zaman. Lahirnya di kota Makkah, hijrahnya di kota Madinah, ya kan? Dan lagi di antara khususiat tanda daripada umat Nabi Muhammad itu, yaitu wayataziru ala wasatih. Umat Nabi Muhammad, ya kan? Inya betapih, ya kan? Sudah ada kisahnya ada umat Nabi Muhammad itu betapih, yataziru ala wasatihi. Apa ngarannya sempolan tapi ya kan disempol ya kan. Nah umat Nabi Muhammad tuh ini bersempol di pertengahan parutnya, jadi pusatnya tertutup. Yattaziru ala wasatih. Di dalam kitab Taurat sudah ada umat Nabi Muhammad ini betapih ada di mana kahunya coba hebatnya tah. Kada nambah gamis badan kada ada tahu ya karena cirinya yaqusu sya'rahu. Rasulullah itu umat Nabi Muhammad tandanya suka mencukur akan rambutnya, nang panjang, ya kan? Namun sudah handap yang dicukur lagi kecuali bagundul, ya kan? Karena Rasulullah itu katuju bersih.
an-nadzafah minal iman. Jadi bersih ya kalau biar hirang tapi bersih, nyaman dipandang ya kan, biar putih tapi bina kulisaan kada nyaman juga ya kan. Dan akan tetapi tetap tenang Rasul, tidak berkeluh kesah, tidak merasa sesak maupun marah-marah dan mengeluh kepada manusia. Ya tadi sahabat Nabi itu kan banyak nang sugih, Rasulullah berdiam ya. Sebulan kadang dimakan, kadang dimasak, ujar Siti Aisyah. Kalau mau Rasulullah mengadu lawan Abu Bakar, Sayyidina Umar, sahabat kadang Nabi berdiam ya. Ini tuan guru nih ya kah? Ada abut nakah lawan orang sugih nelpon nih. Nah nak ada berduit nah kirimin dah cek. Misalkan misalnya Nabi berdiam ya sidin napa nanti konsumsi kurma lawan banyu dingin tu ja. Adakah orang nang susah nang kaca nang kaicam Nabi ada. Susah-susahnya kita nih kada kawan nang kada nak itu. Nyaman aja gitu. Nabi kacam itu nah ya kan. Kalau kita mau merenung lah, apalagi ya kan momennya tuh kita bulan ini nah, bulan Rabiul Awal nih, momennya nang kita renungkan tuh bukan kelahirannya tapi kehidupan Nabi Muhammad nih, sedihnya hidupnya Rasulullah. Kita sarap nyaman Nabi kayak itu nah. Kalaupun Nabi keluh kesah ya kan padahal kada Nabi beranai, nang beranainya ini nah, nang alih kita turuti, nang sori toladan ya kah? Uswatun hasanah. Iya aja benar ya kah? Cara mah uswatun hasanah. Seorang mah amalakan garang. Amploknya kada sarik. Uswatun hasanah. Ampin abi kada makan sebulan, kada mang dimakan nang dimasak. Ada uji si Aisyah. Bahpang kurma elon banyu kalau bang mengaluh lawan nang lekanda ini kan. Jadi nangaran uswatun hasanah nang kehidupan Nabi itu nah ditalaahi kayak apa hidupnya Nabi Muhammad, sabarnya sidin kayak apa, makan sidin kayak apa, supaya tahu tuh Rasulullah kada berpilih. Rasulullah kada berpilih disurungi orang apa kayak Nabi. Ya kan? Ada kita ya kan ndah taluk ndah ayam. Nah kita tuh Rasulullah ya Nabi. Kalau mau pilih kada Nabi berdiam aja. Pabilanya katuju dimakan sidin, lamunnya kada katuju kada dimakan sidin ranai. Cuman lamun mencela makanan kada, ini kada kasaruan ya kah? Mau aja iwaknya halus bener jahan, nyambati orang pulang. Muntung kita nih nak kada bisa memuji orang tuh ngalih. Seorang sudah untung di sarwani sudah alhamdulillah. Ini kada menyambat pulang, pada nyaman lalu makanannya jahan. Kita nih coba usahakan muntung tuh memuji. Jangan biar nelang bini misalnya ya kan. Aturannya nang dibuat bini itu apa gula tapi tak buat uyah. Ujian pian apa ya kan. Manis benar yang lain ya kan. Kayaknya jangan lagi lah tuh. Kita ini kada patuh panang sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad tuh memuji Nabi ngarannya. Lalu hasil dari sallallahu ala Muhammad tuh lalu napa aja kawa memuji orang. Ya kada. Ini sallallahu ala Muhammad tapi orang disambati. Nah, itu belum jadi lagi salawat pian. Salawat pian incaan ngarannya. Ya kah? Itu gurei manu binian lancar bilakian ka sama juga ya sarwan mah nyam aja ya kah mana di sarwan nih mana nang pangantinannya banyak habis ya kah disambeti pulang ada orang dipuji ya kah alhamdulillah tuh ya kah ndak kanyang terima kasih tuh ya kah kan nyaman kalau didengar tuh ngalih kita nih kada patuh memuji patuh dipuji lalu mau nah kada di sini bang ya kah di alam sebelah sana itu tuh nang perlu hati kita ya kalau nah memuji nang patut dipuji nih ya Rabbi sholli ala Muhammad wabtah minal khairi kulla mughlaq. Kalau kita minta buka akan kebaikan karena ulun ini tak tutup
tak tutup memandang kebaikan-kebaikan pian ya Allah. Tak tutup memandang kebaikan makhluk pian. Kenapa? Karena ulun katuju, ya katuju ulun katuju dipuji bukan memuji. Nah, lalu tapaling jadinya. Tapaling, iya kan? Ya itu lamunnya orang memuji seorang lu merasa bangga tapi lamunnya dicela orang, dihina orang lalu sarik, nah itu tandanya lain. Jadi belum berfungsi lagi nang sallallahu alaihi Muhammad biar 5.000 sehari kada kau berfungsi. Lamun muntung kita masih lagi menyambati bukan memuji. Nah, mudahan muntung nih kawa memuji ya kalau lah bukan minta puji kada, tapi sallallahu alaihi Muhammad. Nah, ampun maaf, minta halal, minta ridha. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Alhamdulillah.